Tolong kayak Ustaz. Tolong Bang, ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh Bang, bulan lalu bulan Januari. Bang, Apa Bang? apa ini Bang? Apa yang dulu? Awal beli HP, kalau yang masih tangkap, masih lagi dia tuh jalan akan menang. Allah pun kalau apa kemarin waktu mau Musik. Udah Bang, kalau banyak. Jangan banyak-banyak, ntar lah. Jalan, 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 jalan. Jalan, jalan, jalan. Man, jalan, man. Begitu tadi. Kalau apa? Eh Bang, mendingan ya lo pulang Bang. Ya lo pulang. Lo jangan ngalah-ngalahin gue, gue mau masuk, lo pulang. Gua tetep kagak mau pulang. Bener nggak pulang? Baik, kalau nggak pulang, pulang. Ngapain pulang? Pulang. Ya lo nek. Kenapa? Kaki gue lupa. Ayo pulang gue. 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 Juara aja kiper. Iya, apa? Bukan gue. Kayak gue. Jember. Jember. Pinggir, pinggir. Apa? Eh Bang, kata lu gue bohongin, hari ini gue bohongin. Udah pulang deh, Bang. Hey!